Tere, kallid vaatajad. Kohe hakkab meil siis mängumäng FIFA 2018 Horvaatia versus Island. Hakkamegi pihta, kõigepealt tutvume, kes meil mängib ka. Tere, Reket! Tere! Oled meil siin mängimas. Kuidas sul jalgpalliga muidu seosed on? Puuduvad kõik täielikult esimest korda. Kuidas sul FIFAga on selles mõttes, kas sa oled jälginud seda MM-i ka natukene, mis praegu käimas on? Nipet-näpet midagi olen jälginud, jah, mis koore enam ma tean, kahjuks pole päris terveid mänge aega jälgida, aga eks ma ikka hoian enam-vähem silm peal. Ma ei tea jalgpallist mitte midagi. Aga... Super! aga... Ma olen selle õiges kohas. Alagrupi mängu. Sama palju kui Stenda, ta arvab, et Costa Rica on Horvaatia. Sten, kuidas sul jalgpalliga lood on? Suurepärased. Oled sa MM jälginud? MM ja EM on ainukesed ajad vist, mil jalgpall mind aktiivseks muudab. Üldjuhul ma olen nagu suhteliselt null. Kui koolis oli kehalise tund, keda siis ka mängisid? Või? Ja siis ma olin kaitses. Selge. Seisin seal. siis ma tean, mis siit toimuma hakkab. Mul on tunne, et Island võidab. Islandi võistkonnas, kui ma eksin, siis enamus on, ei ole professionaalid, vaid nagu on teise, nagu see on nende teine, rohkem hobi kui töö. Et vist, kui ma eksin väravavaht, on filmiregissöör, manager on vist hambaarst ja noh, sellised, et keegi töötab kuskil vist soolakaevandus, et pidi endalt töölt puhkust võtma, et MM-ile minna. Ja me oleme selles ajas, et see on super. See on päris ilus minu mõelest. See on tore neile kaasa elada selle võrra, kui on, kui siin on ülemakstud miljonärid teistes suuremates riikides, siis, kes ka ei ole pääsenudki ja turniirile, siis... siis sõike asi teeb ainult rõõm. Väga hea. No nii, no, ma räägin, ma tean kõik jalgpallist, ma oskan väga hästi. Jutt muutub. Island 0, Costa Rica 1. Okei, selge, saab mängima hakata. See ei ole mõtlet järjestada seda palju. Lõpuks ometi. See on see, kui sa oled ametilt ikkagi kalarappi. Tugi jalg ei toeta nii nagu võiks. Selle mõttes, kui on kedagi vaja, kes selle nagu palli ära nüliks, siis see mees teeb seda kõige kiirema rekord ajaga. Mõtlesin, et see on pigem nagu proovis see halba situatsioon ära kasutada. Kuule, meil ujutab, meil on ainult vihm halba asi. Aga kool! 2-0! Intervjueeri teda ka natukene, mul on vaja ka see puur täis. Sten annab mulle järjest viie. Räägi. Ei ole midagi. No, 0-2. Väga realistik skoor. Aga kuidas sina veepalli kommenteeriks? Vara veel, ta ei mängi praegu, ootan nüüd asja aega. Küsi praegu ära ja siis saad tagasi minna nagu oma jutuga. Siin mängutööl oled ikka vahepeal käinud mängima, sest... Jaa, selles mõttes, et ma nagu vale nime all lähen turniirile ja sealt need trofeed tulevad. Mis on sinu kõige mustemad videomänguri saadus? Tegelikult mängin FIFA aktiivselt. Oi, unfollow. Kohe lihtsalt. No nii, no nii. Level 1 paneb pillid kokku. Paljastatud skandaal. Võtad reaalselt mängivad jalgpalli. Võtakse play nup tagasi. Aasta gamer on level 1. No nii, 3-0. Mis seal tuleb ja läheb? No, ma proovisin, ma tõesti proovisin nagu rääkida. Huvitav, no ma ei usab päris mängus nüüd nii nutusune seis hakkab tulema. Ma mõtla ise, sul on kaks venda, kes on Real Madridis, eks ole värsked Euroopa meestid klubi jalgpallis. Ma imestaks nende, nad ei pea minema peale mängu seda kala rookima, et saavad raalikult trendi teha nii kaua tahavad ja kõik. No nii, poolaeg 0-3. Kuidas lähed vastu teisele poolele? Oi, silmad maas, hale on alla. Häbi. Ma ei muuda enda mängupildis mitte midagi, sellepärast, et nagu näha, kõik toimib. Ja seda näitab praegu mängupild ka vaatama. Võibolla sa võiksid nii palju mängupildis muuta, et nagu teisele poole väravast. kui sa samamoodi kolm tükki... Peegel pilti. Mängu peegel pilti. Kes see eelmine oli, kellega ma mängisin? Belgia. Tähendab, ei ole, see on esimene. Ei ole olnud. Kellel, mis järgmine mäng on? Siis kui sa Belgiaga tulevikus mängid. Ma usun, et Belgia mehed on palju rovedanud. Seda ma arvan, et ma võidan 1-0. Ennustas, mis sugune. Te ei ole vist ühtegi vahetust ka veel teinud oma võistkonnas. Mida ma vahetan? Vahetaks putid ära. Vahetaks kodakondsust matse ajal.
No nii, kui 70 minutit juba mängitud, ma ei taha öelda, et Islandil sinna võib hästi minna, aga... No äkki consolation. No midagi, jah, võiks ikka. Lähen lunin seda penalti kohtuniku käest. Ja küll, ma pean seda ründama hakkama. See läheb kena kalaga. Oi, kala on ma see mängu pilt. Siin on üks suur heeringas. Vaata teisele pool, ole hea. Aga kohe on ka viimane kell vist. Vile on õigem sõna. Vilistage see mäng ära. Ma hakkame ära vaiga mängu. Oota, kas tuleb ära? Ula! Oi. No näed jälle, tiksub üle. Ma sain peal vahetust teha millegi pärast. 140. See viimane mäng, sa ka korran. Tule ka. Saad emale lehvitada. Ma ajan akvarjaks. No nii, väga hea. Lastud siis rüüda. Oi. No nii. Palju nümmargune, sport võitis. Ei, kaota! Sport võitis. Kuidas on emotsioonid peale raske, ränkama nii see kõikeks kaotust? See oli õhker, jah. Ma sain põske võiks öelda selle kohta. Nii et kolises tsiteerides ühte inimest, keda ma just mõni nädal tagasi kohtasin Paides, võtsin, et sa oled põske, nii et kolisub. Kahjuks sain vähe. Väga ma arvan, et see pallivaldamisprotsent oli väikene ja söödud olid ebatäpsed, et midagi pole teha. Rohk võitis. Olgu, et teisel pool ajal suutsin nulli peal hoida, et rohkem ära vaid juurde ei lööda. Kaitse seonest töötas. Läksin vale taktikaga peale. Ja. Poistele pool ütlesin alguses, et rapsige. Esimese poole nii ära. Nii palju just tööl käinud. Sadamas käinud kaluru hoppima seimene päev. Unetu tööd kõik. Aga mis sa arvad, kuidas päris mäng lõppeda võiks? Sarnaselt. Ma arvan küll. 2-0 Horvaatiale. Selge. Ja värske võitja on ka siin pool. Kudagi. Kuidas on tunne peale suurt, ülisuurt? No okei, tegelikult kes pärast võitu. Ei, no tunne on täpselt samasugune, millega ma siia tulin. Stabiilne. Me ütleme nii, et närv oli külm. Närv oli külm. Ja tegin seda, mida ma siia tegema tulin. Okei, suure pärane. Mida siia tegema tulid? Ja. Mina tulin midagi siia tegema. Sina siia tegema tulid? Võitma. Oi. Aga selline siis oligi. ES4 for the players.